na komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag sa ibabaw an walang kamot sa ibabaw kan tuong kamot. Ko anon ang banal na ostya sa paagi kan sa indong tuong kamot. Ikapito, alay kapwa. Ngunya na Domingo igwapo kita nin second collection para sa alay kapwa. Suportahan po niyato ang pangangaipo kan sa tong mga tugang na nagtitios asin nasa kadifisilan. Ikawalo, Holy Hour asin Lenten Recollection. Sa Lunes Santo asin Martes Santo, magkakaigwa po kita nin pagpakumpisal asin Holy Hour sa oras na alas 3 nin hapon, kaiba ang pagpakumpisal. Sa Martes Santo, magkakaigwa po kita nin Lenten Recollection o Santo Ehersisyo. Digdi sa simbahan, pagkatapos kan Holy Hour sa alas 3 nin hapon. Ang magiya po sa to sa paghurop-hurop, iyo si Dr. Albino Fajardo. Sa tuya pong pakinabangan ang banal na aldaw na ini sa paghurop-hurop asin pagkumpisal. Ang misa po pagkatapos kan Santo Ehersisyo sa oras na alas 6 nin banggi, imbes na alas 5:30 nin hapon. Ikasiyam, Miyerkules Santo. Sa Miyerkules Santo magkakaigwa po nin pagkatikeses sa oras na alas 3 nin hapon, manunungod sa bagong pasunod-sunod kan pagprosesyon kan mga imahen o pasos. Ang misa gigibuhon sa oras na alas 4:30 na kung sain gigibuhon ang instalasyon kan mga opisyales kan Association of Pasos Owners. Ikasampulo, Huwebes Santo. Sa Huwebes Santo, ang misa Krisma gigibuhon sa katedral. Pagkahapon, gigibuhon man sa simbahan, ang misa sa paghugas kan bitis kan mga apostoles. Asin gigibuhon ang sinakulo sa laog kan Paris Pastoral Hall. Dai po paglingawan ang sa indong schedule sa Bihilya na mapuon pagkatapos kan misa sa hapon sa God sa Matangang Banggi. Ika-11, 40 sa Kwaresma. Pagirumdum po na darhon sa misa sa Huwebes Santo ang mga barya na tinipon nindo sa laog kan panahon nin Kwaresma. Ini po idudulot niya to durante kan misa pagkahapon, ngunyan na Huwebes Santo. Ika-12, Biyernes Santo. Sa Biyernes Santo, igwapunin pag-istasyon, pagkaaga sa patio, kan sa tong simbahan, sa oras na alas 6 nin aga. Gigibuhon po ang 7 palabras sa oras na alas 12 hasta alas 3 nin hapon. Dangan isusunod ang pagliturhiya sa pagsamba sa krus. Dangan isusunod ang pagprosesyon. Ika-13, Sabado de Gloria. Sa Sabado, petsa 30, gigibuhon ang pagbalo-balo sa oras na alas 4 nin hapon. Ang misa Bihilya, gigibuhon sa oras na alas 9 nin banggi. Ika-14, Domingo de Pascua. Sa petsa 31, Domingo kan pagkabuhay nin kagurangnan, magkakaigwa po nin prosesyon sa oras na alas 3:30 nin amay. Ang duwang grupo bago ang enkwentro sa tuntunan. Gigibuhon ang pagtuntun sa oras na alas 4, dangan isusunod ang misa sa laog kan simbahan sa oras na alas 6 nin aga. Ang mga donors po nyato, ngunyan, na Palm Sunday, iyo ang mga minasunod. Bibian and Lito Valenzuela and family, Erlinda Mansala and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Saluna and family, Mrs. Elma Q. Bigayan and family, Mrs. Carmen Haber and family, Amparo Llanes and family, Mr. and Mrs. Mansueto Galbante and family, Salima P. Agnas and family, Gian B. Villoso, Mr. and Mrs. June and Marian Galbante Penetrante and family. Ang Santa Misa po ngunyan idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Agapito Lagdaan and family, Abiera family, Tersita Dadia,
Mrs. Eulalia Morillo, Maria Magdalena F. Priela, Mr. and Mrs. Rizalinos Moreno, Felipe Dangkalan, Marilu Biloro and family, and Mr. and Mrs. Wilmore Tataro and family. Misa pasasalamat para sa iyang second birthday, dulot ni Noah Henry Ayana. Misa pasasalamat man, dulot kan mga minasunod, Christine Myra Estocapio, Noli B. Obrero, Jericho Villaflor and family, asin ni Mrs. Melinda Saldivar and family. Petition Mass for safe travel, dulot ni Fe and Cleto Lastrella. Misa petisyon, dulot ni Kristen Myra Estocapio, for all souls in purgatory, dulot ni Fe and Parcero family. Para sa mga kalag ni Ruben E. Candido, dulot ni Fe and Parcero family. Mga kalag ni Antonio E. Aquilina, dulot ni Antonieta Julianda Atian, kalag ni Bartolomea, dulot ni Mrs. Yolanda F. Priela and family. Misa Kumon, dulot ni Mrs. Eulalia Morillo and family. Misa Kumon, dulot ni Marilu Biloro and family. Misa Kumon, dulot ni Antonieta Julianda Atian. Mga kalag ni Domiciano E. Rosa, dulot ni Fe and Parcero family. Mga kalag ni Edgar E. Ronald, dulot ni Elena B. Falcon. Mga kalag ni Fausto E. Perpetua, dulot ni Mrs. Esther Bolivar and family. Mga kalag ni Ireneo E. Josefina, dulot ni Mrs. Esther Bolivar and family. Mga kalag ni Jocelyn E. Minya, dulot kan Paterno Leander Bermedo. Mga kalag ni Jose E. Pedro Jr., dulot ni Mary Ann Orante. Mga kalag ni Lucio Eliodigaria, dulot ni Amparo Villanes and family. Mga kalag ni Lucio Eliodigaria, dulot ni Amparo Villanes and family. Kalag ni Maria, dulot ni Janet Laresma and family. Mga kalag ni Marites y Margarita, dulot ni Paterno Leander Bermido. Misa Kumon, dulot ni Janet Laresma and family. Misa Kumon, dulot ni Emily Braga. Kalag ni Monsignor Quirino Parcero, dulot ni Fe and Parcero family. Mga kalag ni Ricardo E. Rostico, dulot ni Mrs. Eulalia Morillo and family. Kalag ni Simeona, dulot ni Fe and Parcero family. Kalag ni Edna, dulot ni Danilo Estalio. Kalag ni Crispin, dulot ni Cyril Hayag. Kalag ni Sentia, dulot kan Cornelius and Nierba family. Mga kalag ni Jimmy Sr. E. June, dulot kan Pilarte family. Misa Kumon, dulot kan Pilarte family. Misa pasasalamat para sa iyang 64th birthday, dulot ni Asuncion Dorosan Pilarte. Pamisa man ni Leticia Almasco, Mamerto Almasco, Renato Almasco, asin Noel.
Diyos marahay na agas sa indugabos mga tugang sa pagtubod. Ngunyan, ang mga Kristiyano nagsisilibrar kan Domingo nin Pasyon. Si Kristo naglaob daraan kapangganahan sa saiyang sadiring syudad. Tanganing tapuson ang saiyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. An maugmang paglaog na pigsisilibrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamate nin tulong bagay, an sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkagadan, bakong kadaugan, kundi sarong kapangganahan. Ang mga agi-agi kan buhay ni Jesus digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwaman lugod kita nin siring na paghiling kun an satuyang buhay nakakamate nin makuring pagtios. Ang makakaibahan po niyato sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Lares Sinagales, ang satuyang parokyal bikar. Matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Andaga asin kabos na yaon diyan, an tinahan, an banwaan, pati nan kadagahatan. An mga aki sa Jerusalem, nagsarapat sa kakurangan, daranin na mga ang kagurang na nagkamurawayan. Ang mga aki sa Jerusalem, nagsarapat sa kagurangan, naranin na mga oliva, nagumaw sa kagurangan. Pagumawon ang ama asinan aki, patin man ang Espiritu Santo, ang pag-umaw, siring ka ito, sagput ganyan magkagurang man. Ang mga aki sa Jerusalem, nagsalamat sa kagurangan, karanin na mga oliva, nagumaw sa kagurangan. Sa dirinin kagurangan, handaga asin kapos na yaon yan. At tinahan, ang banwaan, pati ng kadagahatan. Ang mga aki sa Jerusalem, nagsarapat sa kagurangan, daranin na mga oliva, nagumaw sa kagurangan.
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kagurang dantaan, pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, ako ang taas na mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos Na na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos. Asin sa indo mga tugang, na ako'y pag-ibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawohan, hini mo mong manitawo sa ansamong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan, as na maninigo kaming makanood, kan mga banal, kan mga adal, kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kaherasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga babasahon. Ang enot nga babasahon, ginunot sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani nasasambit ini sa kapiestahan nin pagbunyag kan sa tong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tao, ang Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hade kaidtong panahon o ang Mesiyas na maabot. Hurup-hurupan niya to ang salmo responsorial na nagsasaysay kan kagadanan nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan Diyos nagtaos ako nin sa disipulong dila. Tanganing magtagal sa paghinguhang, maghatod nin tataramon sa pagal-pagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog, siring sa sarong disipulo. An kagurangnan Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin dai ako nagtumang, ni nagsibog. An sakong likod, itinaukos sa mga parahampak, asin an sakong pisngi sa mga parabugnot. An sakong lalawgon, daiko tinahuban sa insulto asin lutab.
An kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako. Kaya, dai ako napahamak. Kaya, pinaagi kong sulpak an sakong lalawgon. Asin aram ko, na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakahiling sako, nag-uulog-ulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinuyong-kuyong an payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupon nin mga maraot, naglikos sako. Linabot ninda an sakong mga kamot saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga banga ninda sa inda ang sakong mga gubing. Asin ang sakong bado sinugalan. Alagad ika kagurangnan, dai ka magrayo. Ukusog ko paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko an sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan kataripunan, uumawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya. O gabos na kapag-arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagikin masinunod-sunod, hinipnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagkadiyos. Dai siya nagpahuna na makakapantay ang Diyos. Nasasalumon kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon na ginsiring sa mga tao. Asin sa anyo sayod na tao, nagpapakumbaba sa sadiri, nagpapakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan, kagadanan sa krus. Kaya urugman siyang linangkaw kan Diyos, asin ibinaras sa iya, ang ngaran, na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod, magluhod. Ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga. Asin ang gabos na dila, magrokyaw. Kagurangnan, si Heso Kristo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Pagbasa kan pasyon ni Jesucristo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kulang pang 2 aldaw para sa Pasko, asin sa mga tinapay na daing libadora. Ang mga puon nin kapadian, asin eskribas, nag-urulay kung anong pasaluib ang gibuhon. Tanganing si Jesus madakop, asin ipagadan. Ulay ninda. Bakong sa piyesta, tibaad magkariribok ang mga tao. Kan si Jesus nasa Bitanya, nakatukaw sa lamesa sa harong ni Simon na dauton. Nagranis sa iya ang sarong babae. May darang sarong praskong olor na mahal asin mahalaga. Pinasa ang prasko, asin ang olor inula sa payo ni Jesus. Nagkapiras sa mga yaon duman na anggot, asin nagsabi, Ta daw ta sinayang an ulor na ini, kuta na ipinabakal sa halangkaw na halaga, asin an kabakalan, itinao sa mga dukha. naanggutan ninda ang babae, alagad si Jesus nagsabi, Pabayain nindo siya, tadaw ta iniiwal nindo. Magayon ang ginibo niya sa kuya, ang mga dukha, danay nayaon sa indo, asin anuman na oras,
matatabangan nindo. Alagad ako, bakong danay na uya sa indo. Ginibo niya ang hawak para sa lubngan. Totoong sinasabi ko sa indo, sa inman sa bilog na kinaban, ipagrurukyaw ang marahay na bareta. Ining ginibo niya, gigirumdumon para sa iyang kaumawan. Si Judas Iscariote, saro sa 12, nagduman sa mga puon nin kapadean, tanganing ikapasaluib niya si Jesus sa sainda. Pagkadangog kaini, nagkaurog masinda, asin tinugaan na tatauanin kwarta si Judas. Kaya nagpuon paghanap nin lugar, asin oras na si Jesus ikapasaluib. Enot na aldaw kan tinapay na daing libadora. Aldaw na ang Kordero Pascual inaatang. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, Sain mo gusto na kami mag-andam kan pamanggihan sa Pasko? duwang disipulos sinugo ni Jesus asin sinabihan, Paduman kamo sa banwa, asin masasabat nindo ang sarong lalaki na may darang dulay na tubig. Sunudan nindo asin paglaog sa harong, sabihan nindo ang kagharong. Nagpapahapot ang maestro kung sain siya makakankan Kordero Pascual, kaibaan sa iyang mga disipulos. Ipapahiling sa indo ang dakulang sala sa itaas, sangkap asin andam na, duman ka mo mag-andam kan Pasko para sa to. ang mga disipulos nagduman, nakaabot sa banwa. Nakua ang gabos, siring sa sinabi sa inda. Asin duman nagandam kan pamanggi sa Pasko. Pagkabanggi, duminatong sa Jesus, kaiba ang 12, mantang sinda nagkakakan sa lamesa. Si Jesus nagsabi, Totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo magpapasaluib sa kuya, saro na nagkakakan kaiba ko. nagkamurundo sinda, asin saro-saro naghapot. Ako kaya? Si Jesus nagsimbag, Siya saro sa 12. Siya nagsasawsaw sa pinggan na ginagamit ko. Ang akin nin tao mahali siring sa nasusurat. Alagad herak man sa magpapasaluib sa iya. Marahay pa na ang siring kinuha ni Jesus ang tinapay. Binindisyonan, binaak, itinaos sa mga disipulos, asin nagsabi, Ako anindo, ini ang sakuyang hawak. dangan kinuaan kalis, nagpasalamat, itinaos sa inda, asin gabos nag-inom, asin nagsabi, Ini ang sakuyang dugo. Dugo sa bagong tipan. Dugo na papabuluson para sa gubos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahil na ako mainom kanbungan nin ubas, sagkod sa aldaw na ako mag-inom sa kahadean nin Diyos. nag-awit nin mga salmos, dangan nagluwas, pasiring sa bukid nin mga olibo. Si Jesus nagsabi sa inda, Kamo masiribog ngunyan na banggi, siring sa nasusurat. Lulugadon ko ang pastor, asin ang mga karnero magkakawararak. Alagad, kung ako mabuhay liwat, maienot ako sa inda sa Galilea. si Pedro nagpahayag, Dawa gabos magsiribog, ako dai. si Jesus nagsabi sa iya, Totoong sinasabi ko sa imo, ngunyan man sa nang banggi, bago ang manok tumuraok nga makadua, makatulo mo na akong pagninigaran. alagad si Pedro nagmaisog sa pagsabi, Minsan ako magadan sa kaibahan mo, dai ta kasagkod pa man pagninigaran. iyuman ini ang sinabi kan ibang mga disipulos.
Nakaabot sinda sa sarong tatamnan na angaran Getsemani. Asin si Jesus nagsabi sa saiyang mga disipulos, Tukaw kamo digdi, mantang ako mamimibi. Ipinag-iba si Pedro, Santiago, asin Juan. Natakot asin nahurasa, dangan nagsabi sa inda, Ako magagadan sa kamunduan. Magpawalat kamo digdi, asin magbantay. Nagpa-eroinutan, luminuhod sa daga, asin nakimaherak na kun mahihimo, irayo sa iya an oras na ito. Sinabi niya, Aba, Ama, ang gabos na bagay mahihimo mo, irayo mo sa ko ang kalis na ini. Alagad, kuyugon ang buot mo, bako ang sakuya. Rinanihan sinda, asin nahiling na nagtuturog. Nagsabi kay Pedro, Nagtuturog ka man, Pedro. Dai ka nakapagbantay sa laog nin sarong oras. Magbantay asin mamibi na dai mahulog sa sugot. An espiritu makusog, alagad an laman maluya. Giraray, ruminayo, asin namibi sa paulit-ulit na mga tataramon. Binalikan sinda, asin nahiling, tururog pa. Magabaton an sa indang mga mata, asin da iaram kung ano an isisimbag sa iya. Sa ikatulong pagbalik, nagsabi sa inda, Tururog pa kamo, tama na iyan. Uminabot na an oras, an akin nin tawo, ipagpapasaluib sa kamot nin mga parakasala. Tindog na kamo, maduman na kita, uyan na ang magpapasaluib sa kuya. Nagtatarampas si Jesus kan dumatong si Judas, saro sa 12. Kaiba, dakol na may minasbad, asin palo. Isinubol kan mga puon na kapadian, mga eskribas, asin mga senadores. Pinagkahururunan na ang traidor matao nintanda. Nagsabi sa inda, Anadukan ko, iyo yan. Dako panindo asin darahon. Pag-abot, dagos nagrani kay Jesus, asin nagsabi, Maestro, asin hinadukan. Pinugol ninda, asin dinakop. Alagad, saro sa mga yaon duman, kinuaan minasbad, asin tinigbas ang talinga kan surugoon, kan puon nin kapadian, asin nagpalong. Si Jesus nagsabi sa inda, Mga binasbad asin palo, dara nindo sa pagdakop sa ko. Ano paghuna nindo sa ko? Tulisan? Arwal daw, yaon ako sa indo nagtutukdo sa simbahan. Asin di nindo ako dinakop. ini nangyari, tanganing mautob ang kasuratan. Binayaan siya nin gabos, asin gabos nagdurulag. Sinunod siya nin sarong barubata, naan inalikboy tamong asin dinakop ninda. Alagad, ini nakadulag, huba, walat ang tamong. Si Jesus dinara sa harong kan puon na padi, asin nagtiripon ang mga puon nin kapadian, mga senadores, asin mga eskribas. Si Pedro nagsunod sa harayo, asin nakalaog sa natad kan harong kan puon na padi. Asin nagtukaw, kaiba kan mga bantay, nagpapaimbong sa kalayo. Ang mga puon nin kapadian, asin ang sanggunian, naghahanap nin saksi, laban kay Jesus, nganing ipagadan, asin dai nin nakua. Dakol ang mga saksing putik, laban sa iya. Alagad, dai nagkakauruyon, nagkapira, nagtindog, asin nagtugod-tugod laban sa iya. Nadangugmi siyang nagsabi, Gagabaon ko ang simbahan na ini, nagibo nin tao. Asin sa laog nin tulong aldaw,
matugdok ako nin bagong simbahan, na bakong gibo nin tao. Dapit kaini daiman nagkakauruyon ang mga saksi, ang puon na padi nagtindog, asin naghapot. Dai kanin isisimbag? Anong masasabi mo sa mga sumbong ninda laban sa imo? Si Jesus dai naggirong, asin dai nagsimbag. Giraray, naghapot ang puon na padi. Ika ang Mesiyas, akin ni Diyos na sinanglitan? Si Jesus nagsimbag. Opo, iyo ako. Asin mahiling nindo an akin nin tao, na nakatukaw sa too nin makakamhan, sa tahaw nin mga panganuron. Pinuknit kan puon na padi, an sa iyang mga gubing, asin nagsabi. Ano pang saksi ang kaipuhan nyato? Nadangog nindo an sa iyang paglanghad sa Diyos. Ano ang paghuna nindo? Hatol nin gabos na siya ipagadan. Linutaban siya ninda, tinakpan ang lalawgon, asin sinuntok. Sabi ninda, Ukuda daw, propeta. ang mga bantay na nag-ako sa iya, nagsuntok man sa iya. Mantang si Pedro, yaon duman sa natad, uminabot ang babaeng surugoon kan puon nin padi. Pagkahiling na si Pedro nagpapaimbong, hinampang asin sinabihan. Ikaman, kaiba ni Jesus Nazareno? Nagnigar na ansabi, Dai ko aram, asin dai ko nasasabutan, kung ano ang sinasabi mo. luminuwas sa pintuan, asin sarong manok tuminuraok. Hiniling giraray siya kan babaeng surugoon, asin nagsabi sa mga yaon duman. Saro man ini sa sainda. Si Pedro nagnigar giraray. Dangan ang mga yaon duman nagsabi sa iya. Totoo na ika saro sa sainda. Galileo ka man. Alagad siya nagmaldisyon, asin nagsumpa. Dai kumidbid ang tawong iyan na sinasabi nindo. Tulos man sana, tuminuraok liwat ang manok. Nagirumduman ni Pedro ang sinabi ni Jesus. Bago ang manok tumuraok na makaduwa, makatulo mo na akong pagninigaran. Asin, buminulos ang sa iyang luha. Pagkaagang amay, nagtiripon ang mga puon nin kapadian, kaiba ang mga senadores, mga eskribas, asin ang bilog na sanggunian. Andam na kung ano ang sa indang gigibuhon. Pinaggapos si Jesus, dinara asin itinao ki Pilato. Hinapot siya ni Pilato. Ika ang hari kan mga Hudiyo? Si Jesus nagsimbag, Sinabi mo na, dakol ang mga sumbong kan mga puon nin kapadian laban sa iya. Giraray, naghapot si Pilato. Dai ka nin anuman na isisimbag. Dakol ang sumbong laban sa imo. Ano ang masasabi mo? Si Jesus dai nagsimbag, kaya kaniguan naghayo ang pagngalas ni Pilato. Kon fiesta, ugali ni Pilato na paluwason ang sarong bilanggo na hagadon kan mga tao. Kan mga aldaw na ito, nasa bilangguan ang sarong lalaki na angaran Barabas. Kaiba kan mga rebelde na nakagadan, huli sa kariribukan. Ang mga tao nagsakat, asin hinagad ki Pilato, nagibuhon ang kinaugalian. Si Pilato nagsabi, Buot nindo na paluwason ko ang hari kan mga Hudiyo? aram ni Pilato na si Jesus itinao sa iya kan mga puon nin kapadian, huli sa pagkauri. Alagad, ang mga tao, sinadol kan mga puon nin kapadian, nahagadon na paluwason si Barabas. Giraray, si Pilato nagtaram, asin naghapot. Considering,
Ano ang buot nindong gibuhon ko sa hadi kan mga Hudiyo? Sa hapot na ini, nagkurahaw sinda. Ipako siya sa krus. Si Pilato nagsimbag. Ta daw, anong karatan ang sa iyang ginibo? Urog na kinusog ang sa indang pagkurahaw. Ipako siya sa krus. Si Pilato, nganing mapauntok ang kurahaw kan mga tao, pinaluwas si Barabas, asin si Jesus pinahampak, asin itinao na ipako sa krus. Si Jesus dinara kan mga soldados sa laog kan pretorio, residensya kan gobernador, asin ang bilog na batalyon ipinaapod. Ginubingan siya ninda nin porpora, mga tunok ginibo nindang korona, asin ikinoronas sa iya. Dangan pinagrukyaw siya ninda. Mabuhay, hade nin mga Hudiyo. An payo pinukpok ninda nin kawayan, pinaglutaban, asin nagruluhod man ngaya sa pagtaong galang sa iya. Pakapag-ulog-ulogas sa iya, hinali ang porpora, asin sinanglian kan dati niyang gubing, asin ilinuwas, tanganing ipako sa krus. Nag-agi duman, hale sa uma, si Simon Cireneo, ama ni Alejandro, asin Rofo. Asin pinirit ninda na magpaasan kan krus ni Jesus. Dinara ninda si Jesus sa Golgota, buot sabihon kabunguan. Ipinainom sa iya, arak na may salak na mira, alagad da iniya ininom. Ipinako sa krus, pinagbarangaan sa iyang gubing, asin pinagripahan. Kun si Isay an makakua. Alas 9 nin aga, kan siya ipinako sa krus. Duman sa krus, isinurat ang sumbong na iyo ang dahilan na siya ipinagadan. Anhade kan mga Hudiyo. Ipinako man sa krus, kaiba niya duwang tulisan, saro sa too, asin saro sa wala. Ang mga nag-aragi nagtuturuya-tuya, asin nagtarango-tango na ansabi, Ika na magaba kan simbahan, asin mapatindog ka iyan sa laog nin tulong aldaw? Humilig ka sa krus, asin iligtas mo an sa imong buhay. siring man, pinagturuya-tuya siya kan mga puon nin kapadian, asin mga eskribas, ulay ninda. Nagligtas sa iba, asin dai nakakaligtas sa iya man sa diri. Kung siya Mesiyas, ang hade ning Israel, tumanggal siya sa krus, tanganing mahiling mi, asin magtubod kami. Ang duwang tulisan na napapako kaiba niya, nag-ulog-ulog man sa iya. Pagkaudto, ang bilog na daga duminiklom, sagkod sa ika-alas 3 nin hapon. Pag alas 3, si Jesus uminagrangay nin makusog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Nagkapiras sa mga yaon duman na nakadangog kaini, nagsabi, Inaapod niya si Elias. may saro na nagdalagan, daraan esponha na pinasarumsum sa suka, itinugod sa kawayan, asin idinuhol ki Jesus, tanganing ipainom. Dangan nagsabi, Hilngon ta kung dumigdi si Elias sa pagtanggal sa iya. alagad si Jesus kuminurahaw nin makusog, asin nautsan. Ang kortina sa simbahan nabanga, puon sa itaas, sagkod sa ibaba. Ang kapitan
na nasa atubangan ni Jesus, pagkahiling na kuminurahaw nin makusog, asin na utsan, nagsabi, Tutuo man ng God, ini ang akik ni Diyos. Nagkapirang mga babae, nagmamasid sa harayo. Kabilang ninda si Maria Magdalena, si Maria na ina ni Santiago, asin Jose, asin si Salome. Ang mga ini nagsunod, asin nagtabang kay Jesus, kan siya yaon duman sa Galilea, asin dakul pang ibang mga babae na nag-ibas sa iya, pasiring sa Jerusalem. Madurodiklum na ang pagkahapon. Huli taal daw nin pag-andam, buot sabihon, bisperas kan Sabado. Si Jose de Arimatea, ginagalangan na kaayon sa sanggunian, naghahalat man kan kahadean ning Diyos. Nagmaisog na makiatubang ki Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Dai naghuna si Pilato, nagadan na si Jesus. Ipinaaapod ang kapitan, asin hinapot, kung baga talagang gadan na. Pinatunayan kan kapitan, asin tulos itinugot ang bangkay kay Jose. Ini nagbakal nin tamong, tinanggal si Jesus, pinatos kan tamong, ibinugtak sa lulubngan na tinuki sa gapo, asin sarong gapo, pinaligid sa pintuan kan lulubngan. Si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Jose, nagmasid kung sain ibinugtak ang bangkay. Pasyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos marhay na aga po sa inyong gabos mga tugang. Naudaan na sa boses, naubos nakakatindog. Maray na ragmrag po kaninyo ngamin. Mga tugang, dakol kitang mga bagay na nakatudan, nagibuhon, alagad, day niya to aram ang dahilan kung taano ta ginigibo niya to. May mga pagkakataon na ginigibo niya to kasi ginigibo na kan iba, kaya gigibuhon ta naman. Kadakol-dakol po kita kayan. We usually do things na minsan dahin man niya to aram kung taano ta ginigibo ta. Ginigibo na kaya kang iba, kaya magibo naman sana ako. Mga tugang, tanganing mapararom ang satuyang pagtubod, asin mamutan niya to ang satuyang ginigibo, kinakaipuhan na aram niya to ang dahilan, aram niya to ang rason, kung taano ta ginigibo niya to ang sarong bagay. To deepen our faith and to deepen our love in what we do, kinakaipuhan na aram ta ang rason kung taano ta ginigibo niya to ang sarong bagay. Kapag hababaw, asin kapag malabnaw, ang pakasabot niya to kan satuyang ginigibo sa ngaranin pagtubod, when we just do it, when we just go with the flow, nagiging mga fashionistas lang kita. Kaya kadaklan na bes, selfie digdi, may day duman, reels digdi. Taday taman aram, ang satuyang ginigibo. Halimbawa po ngunyan, Palm Sunday. Minsan, di ba sa tuya, for the sake of passion, may daradara man uliba. Tapos, mapa-selfie with uliba, and then, imamay day,
or i-reels. O, sagkod lang dyan an sa tuyang pagkasabot. Kasi malabnaw, asin, hababaw. Ngunyan pong Domingo, pinagsaselebrar niya to an Domingo nin Palaspas o Domingo kan Pasyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Yes, we hold palms and we bless the palms. Ano man kaiyan. Kapot niya to ang mga palaspas, pigbibendisyonan kan padian palaspas. Subago po naramrag, alas 6, si Father Aurelio nag-bless na kung sa to Nabua High School hanggang makaabot sadi. Ngawan pakatapos ko misa, kadakul man gararay ko nagpa-bless. Sabi kaya ko, sad ta sadi ko baba, kawasa ngaya Father, ang gandi ngay natatamaan aawak, di pa ngaya nabibindisyonan. Ano? Kaya kadakul pa man gararay suwago nagpapabindisyon. Ano man kan, kaput kita, nin palaspas, nagpapabindisyon kita, unuman kan. Mga tugang, pinag-commemorate niya to ang triumphal entry ni Jesus sa Jerusalem. Ang mga tao, kapareho niya to, may dalang palaspas, pinagwawagayway ang mga palaspas, asin nagkukurahaw kitang usana sa aki ni David. Ano man kayan? Ano man kayan? Mga tugang, ang Domingo kan Pasyon, kan sa tuyang kagurangnan, dahil lang niya to pinaggigirumdom ang paglaog na Jesus sa Jerusalem. Ngunyan man pong aldaw, ginigirumdom niya to, uminapuon kita kan sa tuyang paglaog sa Holy Week, banal na simana. And the palm branches that we are holding, ang mga palaspas na sa tuyang kapot-kapot, reminds us how to make this week indeed holy. Dahil lang pagkaputakan palaspas po sa atyan, makulang iyan, mawaruwagayway kita. Kundi may pagirumdum iyan sa tuya. P-A-L-M-S. Palms. May pagirumdum iyan sa tuya on how to make this week indeed holy. Kung paano niya to papabanalon ang simanang ini. An enot, letter P. To make this week holy, we need indeed to pray, magpangadji, magpamibi. Holy Week is a time for us to pray, not time for vacation. Kaya may freeze sa mga trabaho niya to make time para kay Amang Diyos. Bukong magpara-swimming, bukong magparaihan sa malls, bukong magparagibo ko mga kapritso ta sa buhay. Igpapabayad na bangawan po niyang 28 hanggang 31, long weekends. Nalilingaw kita, Semana Santa is a time for us to pray. Bakong time kan sa tuyang mga kapritso sa satuyang pagkabuhay. To make this week holy, we need to make acts of charity, alay kapwa. Kaya ngayon man ang Domingo, inaapod pong Alay Kapwa Sunday. Magtabang sa satuyang kapwa. To make acts of charity. Kung mayong may tatabang, dain na lang magpara tararam. Kadaklan po baga kaya ka na to? O da na nga rin itatabang, amo payan sulang makangangabil. Bukong amo po. Diba? Make acts of charity. Kung mayong may tatabang, dahin na lang magparatararam. Kung mayong matataram na maray, shut up na lang. Shut up na lang. It's an act of charity man. It's an act of charity. Bako lang pagtatao.
mga tugang, to make this week holy, let us learn to love and embrace Jesus' passion. Learning to love and embracing the Lord's passion is leaving sin behind. To make this week holy and our life holy, let us leave sin behind. As in pang-apat, to make this week holy, let us make this week meritorious by making, letter S, sacrifices this Holy Week. Ang Semana Santa, igwanin penitential character, panahon nin pagpenitensya, bakong konbinyensya. Ang Semana Santa, may penitential character. Ang Semana Santa, panahon nin pagpenitensya, bakong panahon nin konbinyensya. Kadaklan ko niya na bes, puro reklamo. At Semana Santa, panahon nin pagpenitensya, nagpaparaliklamo, lang rayo ka prosesyon, la kaamay ka prosesyon, lang init ka prosesyon, lang tungka, lawod na solidad. Penitensya, bakong konbinyensya. Prosesyon na mapinitensya at di mapinitensya, iba, di payong, di kupya, di wireless electric fan, etc., etc. Iba, mga di cellphone, instead of candles, mga di cellphone na. Level up. Maray basang kin flashlight so gamit. Nakikichat, nakikibidyo call. Diba? Hilingon ta po ang mga bagay na iyan, ngunya na panahonin Kwaresma. Panahonin pagpenitensya, bakong konbinyensya. Ang penitensya na puro konbinyensya, mayong indulhensya. Ulitin ko po, ang penitensya na puro konbinyensya, mayo nin indulhensya. Let us make Holy Week holy by making acts of sacrifices. Let us not just hold palm branches, make selfies with palm branches, but let us live it, itong calling sa satuya sa pagpuon kaining Semana Santa. Mantang nagkakapot kita, mapabless kita, kan sa tuyang mga palaspas. Girumdumon niya to na ang pagkapot niya to kan palaspas, pangapudan sa lambang saro sa tuya, na pabanalon ang simanang ini. To make this week holy by praying, making acts of charity, learning to love and leaving sin behind, making meritorious acts, and making sacrifices. Marhay na aga po sa lambang saro sa tuya. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos abang makakamhan. Maglalangkan langit asin dagat.
sakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinago sa krus na gadalasin, ininuod. Ipiniling sa mga ganap. All katulungan nabuhay liwat sa mga ganap. Suminakat sa kalamitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos abang makakamang, paladaman mabalik sa paghukom Sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, Sa parupakinahangang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Napakusog kan tataramon asin halimbawa na Jesus. Mamibi kita sa tuyang Diyos no na Ama, naan kulog asin kagadanan kan sayang aki, magbunga sa to asin sa gabos. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay, asin Diyos noon na sosyedad, na mayo nin si isay man na tinutungtungan, asin kung saen ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda sa Jesus na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios na siya sanang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda, kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato, gabos, na an mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Diyos sa muyang Ama, hininyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabay kaming masabutan ang lingwahe, nin pagsarig asin pagkaherap, inihinahagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang.
matindog gabi. sa imo banal na altar. Magpamibig kaw mga tugang, tangalan sa kwasan sa indong atang, maako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, ang pagkaherak mo, naging haranisa mo, tanghaling dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa imong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan nagpara kan sa mong karatan, asin ang pagkabuhay na liwat, nagwaras sa mo nin kaligtasan. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng gadan banal, borabod nin kabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabing, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherap an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan akawasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, pagkanigong magin kaheras kan buhay na ring kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagngangahas kita na mag-awit.
sala, siling na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin halay kami pagkaraan sa sunod, kundi agawag kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginda na kalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. ulit na sa iyong kahalaan, asin ang kapangyarihan, siling mawag ang kawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatenarohan kamo, nin katuninongan. Peace be with you po. you. Pagdarulugod sa mga minaako kayo sa buhay na dito sa kuran. Lord and my God, sa aming pagsusunod. Cordero ng Diyos, na nagpaparaan, ang nagkakasalan kung ginawa. Harapin kami, Cordero ng Diyos, na nagpaparaan, kan mga kasalan kang ginawa. Harapin kami, Cordero ng Diyos, na nagpaparaan, kan mga kasalan kang ginawa. Tawid kami, din katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
panulig paglao asin magkamuo puso na pagtubo Jesus, ikaw ang kailian sa oras din kamunduan, simo pagkamuo, dahil
Tindog, sabi. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo na mimibi, tanganing kami ginibo mong maglaom sa tinubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamaabot, huli kan siyaman sana nabubuhay, liwat, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Mato ka muna po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement, ang Domingo pong ini, inaapod pong Alay Kapwa Sunday. Magkakaiga po kita nin second collection. Ang intention po kay ni, kan satuyang second collection, tinitipon po ini gabos, asin pinapadara po niya to sa opisina, kan sa satuyang archdiocese, tanganing itabang niya to sa mga tugang ta na nangangaipo, urog ng gayo sa mga inaaragihan in kalamidad, asin man lain-lain na kadipisilan sa indang pagkabuhay. Kaya magkakaiga po kita nin second collection, iyon po ang intention kaiyan. Ikadua po, ang pag-ora santa, asin Lenten recollection po niya to, Lunes Santo, asin Martes Santo. Magkakaiga po kita nin pagpakumpisal, asin ora santa, sa oras na 3:00 nin pagkahapon, ang recollection man, asin on Santo Ersicios, digdi sa tuyang simbahan. Ang paggiya po, kan paghurup-hurup, nyato ngunyan na panahon, itatao po ni Dr. Albino Pajardo, sa tuya pong pakinabangan aldaw na ini, sa Martes po ini, sa oras na 3:00 nin pagkahapon. Sa Miyerkules Santo po, magkakaiba po nin pagkatekesis, sa oras na 3:00 nin pagkahapon, manunungod sa bagong pasunod-sunod kan prosesyon, kan mga imahen asin paso. Ini po gigibuhon sa oras na 4:00 rin imedya man po ning pagkahapon, gigibuhon po ang installation, kan mga opisyalis kan paso owners, asin man ang pagpamidbid sa lambang saro sa tuya, kan mga may sadiri kan imahen na sa tuyang pinagpoprosesyon sa aldaw sa laog ning Semana Santa. Huwebes Santo po, mayo po kitang misa pagkaamay, ang misa po sa Rusana, duman po sa katedral gigibuhon, ang Christmas, asin ang pagbago kan panuga kan mga padi, kan sa indang panuga bilang sarong padi. Dangan man po pagkahapon, sa tuyang parokya, ang pagpunas o paghugas kan mga bitis kan mga apostoles, asin man ang sa tuya pong pagbihilya. Biyernes Santo po, magkakaiga po kita nin pag-istasyon. Mahulog ka mo, no? Okay lang. May pag-istasyon, asin man siring man pagsamba sa krus. Sa Sabado po, Pitsa 30, gigibuhon po ang pagbalo-balo sa oras na 4:00 nin pagkahapon. Asin man ang pagbihilya, gigibuhon po niya to sa oras na 9:00 nin pagkabanggi. Mga pagirumdum po, nin hulita Kwaresma po ngunyan, uso po dyan sa luwas, ang nagtitinda ka ito po bagang mga balloons. Ngunyan po, ang mga aki, permi po kaya nagbabakal. Makunyan sa tuya, mabakal. Pagirumdum po, kung magbakal po kamo kayan, ang sa indong mga aki, pasiguraduhon po nindo na pag naglaog po kamo sa simbahan, dahil po mabutasan. Kapag nakatama po yan dyan sa ceiling fan, ipapa-off po niya to ang ceiling fan, mainiton po yan. Ano po tayo ipapa-off ta? Ninhulita, pag yan po nasa board, baka po mahulog iyan, magkapurugot ang satuyang payo. Delikado po yan. Dahil po yan, medyo may pagka-sensitive po ang ceiling fan po niya to na iyan. Pag nakaabot po dyan ng balloons, nasabod po yan, automatic, i-off po niya to ang ceiling fan. Pero kung habo po nindong i-off, i-on ta po yan, pero ready po kita na mapugot ang satuyang mga payo. Kaya pagirumdum po sa mga magurang, kung tayo man po kami nagsasabing bawal, kundi pasiguruhon tabi na dai paglayog. Baka po igakod nindo sa liog kang aki, itaas lugod ang aki. Kung mas maray po kayan, dai nasa na muna. Pagbaluwas na lang sa simbahan, sa kakata magbakal po kayan. Bako po yan sa maimot, kundi para po yan sa
siguridad man po niya to. Ano na, day po kita diyan maraot, as in day man po kita maaksidente. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Si mga mapabendisyon po kan sa indang palaspas, pagkatapos po kan final blessing, mainutan na po kamo. Ano po? Tangani pong si day man mapabless, pwede na pong magpuli. Pero si mga mapabless po kan sa indang palaspas, after po kan final blessing, magdigdi po kamo sa inutan. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, anaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Pamibi sa pagbendisyon, mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, pakabanala, kan sa imong bendisyon, ining mga langkoy, mga oliba, asin palaspas, tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa iya, sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. sa Jerusalem, nagsarabat sa kagurangan, dadanin da mga oliba, nagkuman sa sa dirining kagurangan, ang dagasing kapos na yaon dyan, ang
sa